Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non ham chethang klong cheparjan abangpi mate arje kemenei actress alangli men ke Sami Kiron Engtipi. Kiron Engtipi alangli ilitum Karbi film mate alarm arjan along penang an Karbi alarm arjan alangli cheparjan dun do-ik-olo. Alangli Karbi film mate alarm arjan la-an sose aphrang dam nangji pu kematha ajoine mate alangli cheparjan thekpik ajoine ilitum Karbi Anglong arat mate Karbi film along sitame alangli non ham chethang klong mate chethang flop anpin actress iklo, alangli Sami Kiron Engtipi. Sami Kiron Engtipi alangli non an Karbi film mate alarm arjan alongsi alangli cheparjan ikjon lang. Mo kevangji apor ahut alangli la-an sose aphrang kedamji aphan mate ilitum Karbi film mate alarm arjan pen kaprek India along non ham chethang klong Bollywood along cheparjan dun longji aphan le ahirjume hangpi dun iklonang. Nanglitum Sami Kiron Engtipi aphan nangning chingsamnei actress mate cheparjan theknei actress ik pulote nangtum labangso alarm arjan aphan share pi iknon lapen like ta nangpi dun iknon lapen comment nangtok pen nangpachini dun iknon. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non ham chethang klong avideo hai mate actor actress avideo lang-ik verete nanglitum Handshake Channel Official subscribe iknon lapen like ta pi iknon lapen comment nangtok pen nangpachini iknon. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.